Cedde tongeng tu. Nah, itu makanya koni tu mancaji paddoangeng, pada metu ko engka tau mejjokka, Pak, natoli makkada, "Buangnga matu, buangnga matu," buang tongeng itu. Nasaba maga idi mato. Iyanatu namakkada Puang Allah Taala, ko ka kapas massa na takku monro, yako nakapanga side takku madeceng, madecenga, yako napaka nakapanga maja, majaka. Jadi, idi ko idi mato makkada macilaka, macilaka tongeng itu. Makitu, makanya engka tau naseng maje pi anu, de to namarigaga maje pi anu nalasai, nasaba memang natuli paddoangenni. Malasaka matu, malasa, malasa tongengngi. Makanya natu nakkada gurutta, pegaiwi kapang madecemmu, ko meloko salama. Nah, pateddengngi kapang majae supaya mabelako pole balae. Makkiro, kapang madecengngi, makkada de, iyanatu ampe makkadaki, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Iyatu ibaca ko to melo jokka, iyatu ampai engka aga je senna ko me, lego-lego mato ya. Lego-lego ya. Engka lego-legona bolae, iyako to melo jokka, tole pattuda jolo koro, pakanjaki rampenna nyawae, aga yakkattai. Itu karena ibadah lillahi ta'ala. Engka nana melo ko maccai. Cerdas otaknya, suroi manre pejje, nappa manre. Setelah dia makan, makan garam sedikit, baru minum. Maka cerdas otaknya. Itu penjelasan Imamul Ghazali dalam kitabnya. Iya. Saya 2 bulan yang lalu, poleka pesantrenna gurutta Tuan Guru Turmuzi di Lombok Tengah. Santrinya kurang lebih 3.000-an. Jadi, di pondok itu kalau palenna ni baki tauwe, ada makanan, pasti ada garam halus di tengahnya. Jadi, saya juga pernah temukan itu di Jawa Timur. Tapi wasemmi makkeda iyaro pejjewe, kongka anre makurang pejje. Saya pahami begitu. Saya perhatikan kiainya, ulama-ulama di sana. Jadi kalau dia sudah basmalah, baca doa, kemudian ambil garam, nah, karena rica limanna, nappa natettuka pajjallo'na, kemudian dia makan, kemudian dia kunyah, kemudian dia minum sedikit, baru makan. Makkedaka, pasti ada gunanya ini. Tapi saya tidak tanya. De utanaiwi. Saya makkeda aja, kamma iya mi ba gurutta mungkin nulle engka alasanna. Tapi 2 hari, saya tinggal 3 hari di sana, ternyata terus begitu. Dan ternyata ada di kitab Ihya Ulumuddin. Juga baru saya dapatkan. Jadi makkeda Imamul Ghazali, ya kongka na tau melo macca, ya ko melo i cerdas, maka suroi sebelum dia makan, dia makan garam sedikit. Kemudian setelah dia makan, dia makan garam lagi sedikit, baru minum. Ternyata dalam penelitian medis, saya punya buku itu ada dua, buku yang agak tebal, Tinjauan Sains Modern Terhadap Hadis. Jadi ternyata natemukangngi ahli kesehatanne makkada narekko engka tau manre pejje jolo nappa manre anre, maka dia tidak akan pernah keracunan makanan. Ternyata di situ berkahnya luar biasa. Jadi selain tinjauan kesehatan, juga tinjauan ilmu hikmah. Jadi yopi di tomatoa aja na. Istilahnya iya de makkunrui nattama asikiri ni. Untuk anak-anak kita, generasi-generasi yang masih muda ini penting. Saya juga baru tahu. Berapa lama itu baru saya tahu. De wissengngi makkeda ternyata saya pernah temukan gurutta juga biasa begitu. Engka pejje nataro, tapi pejje onro pejje memetto. Napatama bami pajjello'na makko ko meloi manre, kemudian dia makan garam. Waseng makkeda pabbura ro kapa atau ngapa? Ternyata memang Imamul Ghazali itu menyampaikan dalam kitabnya. Jadi itu barakka'na pejjewe. Saba iyatu passidekkana Nabi Ibrahim. Jaji de tu gaga tau okko lino de nasidekkai Nabi Ibrahim. Apa de gaga tau okko lino de nanre pejje. Iya. Itu jadi eganna tu pahala nappunnai Nabi Ibrahim. Dan itulah yang dijanjikan untuk kita. Makanya ko to massempajang, sitengnga tu matu iyatu tawata. Jadi engka bonus matu yalengngi polokko Nabi Ibrahim. Pahala. Untuk cucunya. Makko mematiwi tanenewe. Ya nengka aga-aga nanre tette ningerang apona. Ya, kaya tu Nabi Ibrahim neneta, kita adalah cucunya. Makanya nataroangeng tu appona. Bahkan diajarkan beberapa zikir itu. Tapi idi aga natarongengi, sitengnga pakkasiwianna dia akan janjikan untuk umat Rasulullah. Itu barakkana. Yaitu ampai ko to massempajang, ibaca itu, "Kama shallaita ala Ibrahim." Nah, kanya nappasengeng memang. Iya ko assalengeng ko umat Muhammad. Iya ko nabali mai bere sellekku ko najame tu pakkasiwiangnge nalekkoi Puang Allah Ta'ala, maka saya mohon kepada Allah supaya sebagian dari ibadahku akan diserahkan kepada umatmu. Itu barakkana. Jadi, iyatu ampai, Pak, Bu, degaga nabi memetto mulle tembus langsung lao ko Puang Allah Ta'ala, ketemu langsung dengan Allah, kecuali Rasulullah. Nabi Musa wettunna tuo lagi melo siruntu Puang Allah Ta'ala, melo mitai Puang Allah Ta'ala, dia tidak mampu. Tapi makkeda yullega mita Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya kalau ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah, aga naseng, melihat Allah itu bukan hal mustahil. Nasaba magai, dena mungkin nillau Nabi Musa narekko dena cocok. Nabi itu kan cerdas. Dena mungkin nillau. Meloka je mitaki Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, de cocok, makkedami de mullei. Gitu. Tapi Nabi yang bisa ketemu langsung dengan Allah hanya Rasulullah. Maka menurut sebagian riwayat, okkoni tu ampai Nabi Musa, napallau lisu Nabitta. Karena dia bisa melihat nurullah di pancaran wajahnya Rasulullah ketika Nabi sudah ketemu dengan Allah. Pole siruntu Puang Allah Ta'ala, di situ ada pancaran nurnya Allah, noi Nabitta, siruntu Nabi Musa. Apa iya ko matteru inno, Nabi Musa belum puas, tuli nasuroni menre. Tapi nalai deceng nengka Nabi Musa, cedde'ki nadodongi, Pak. 50 sempajang yalengngi, iya kene iyaro jama maneng, Pak, manrasai pabbangnge. Pak, iya lagi akkalimaewe puru mallau lisu. Apalagi ko akka-50 mebba siesso, hais. Mapeddi ulu. Pak, depa nalettu bolana tudang narewa sibang. Gitu. Makanya itu tanda kesyukuran. Untung nengka Nabi Musa manenna. Tuli makkeda, "Eloi kurang Muhammad, ilauwi kurang." Dan itu dikurangi terus. Tapi ulama kita sebagian mengatakan, engka muje tu no, engkai mancaji sempajang sunna. Engka to makkeda de mancaji sikkiri. Iyanatu ampai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. 33 itambai 17, kan 50 matu itu. 33 zikir itu ditambah 17 rakaat salat itu pas 50. Itu ampai nasaba terri Nabitta ketika pulang dari Isra Mi'raj, magai. Nasaba maega matanre appalanna yalengnge, naulle Nabitta jama. Tapi memang dia ingat untuk kita. Tapi iya lagi limae mega tau makuttu. Iya. Iyatu ampai Nabitta siddimi nappasengeng, aja lalo degaga alasang iyatu, Pak, makkeda aja de tassempajang. Usahakan jama laloi. Kuncinna ko sempajang, usahakangngi na alena matoroki. Apa iya kuidi matoroki wettunna sempajangnge, maderri mepi assara'na to massempajang loro. Kuidi matoroki. Tapi iya ko sempajangnge matoroki, iya natama wettue, laksanakan. Tapi iya kuidi matoroki, toli makkedaki, matupi. Jolo. Cinampapi, purapi e, matu-atupi, ceddepi. Ah, iyatu. Okkopi ro matu. Terutama itu ko bawaki oto, mangotoki, okkopi ro matu masigi e. Tapi sebelumnya, engka upasangangi, iya ko mannia memangngi melo mabbere jama, okko sidde masigi, sebelum jokkaki, tattokang memang niati. E Puang, macinnaka leppang massempajang okkoro masigi'e, talengnga kemudahan. Insya Allah, tadapi iyatu nappa dapi wettue. Secara normal. Nah, itu. Pak, iyatu manu make tu, ada orang yang diperjalankan oleh Allah. Engka tau, Pak, ipallaleng. Istilahnya dimudahkan perjalanannya. De tosi napada rumah kode paluttu, tidak. Ada yang dimudahkan. Jaji ilegga iyaro meloe halangi ku laleng. Pak, maderri tu ko to mangoto, makkeda, "Ih, wettu macet ko makkuye." Sebelum itu kita berangkat, tillau memeng. Insya Allah dimudahkan. Makkomi tu, yo poko tuli makkedake, "Ih, macet je okoro mate, tette seko macet, macet tongeng tu." Nah, itu makanya koni tu mancaji paddoangeng, pada metu ko engka tau mejjokka, Pak, natuli makkeda, "Buangnga matu, buangnga matu," buat tongeng itu. Nasaba maga idi mato. Ina tu namakkeda Puang Allah Taala, ko kapas massa na atakku monro, ya ko nakapanga siddi atakku madeceng, madecenga, ya ko nakapanga maja, majaka. Jadi, idi ko idi mato makkeda macilaka, macilaka tongeng itu. Amakitu, makanya engka tau naseng maje pi anu, de to namarigaga maje pi anu, nalasai, nasaba memang tuli paddoangenni. Malasaka matu, malasa tongengngi. Makanya natu nakkeda gurutta, pegaiwi kapang madecemmu, ko meloko salama. Nah, pateddengngi kapang majae supaya mabelako pole balae. Makkiro, kapang madecengngi, makkeda de, iyanatu ampe makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Iyatu ibaca ko to melo jokka, iyatu ampai engka aga je senna ko me, lego-lego mato ya. Lego-lego ya. Engka lego-legona bolae, iya ko to melo jokka tole pattuda jolo koro, pakanjaki rampenna nyawae, aga yakkattai. Itu karena ibadah lillahi ta'ala. Aja takkeda meka lao mangoje untuk sappa cicilan motoro, gangkaki to mauba mangoje, pakkamaja cicilan mi tuli talolongeng. Tapi kalau kita sebelum berangkat niatkan ibadah, taniakangi untuk agamana Puang Allah Ta'ala, sappai dalle halala'na Puang Allah Ta'ala untuk keluargata dan juga untuk agama, maka orang yang jalan itu dinilai jihad di sisi Allah. Maka ada orang yang meninggal di tengah perjalanan itu dinilai syahid, ada juga hanya karena mencari dunia. Kenroi, okko inia, iyatu ampai taroi tomatoatta riolo lego-lego. Onrong leppa tudang cinampa untuk pakanjaki rampenna nyawae, pakanjaki niae, nappaki jokka. Sioloinna addengnge, di situ baru kita jalan. Yopu idi, lego-legota, yonroimi maggosip. De to nakko maneng. Nah, itu. Makanya penting usampaikangi, manfaatkan. Poleki bo jokka, langsungi tudang okoro, aja ta langsung tama bola. Leppangi okoro cinampa. Supaya magai? Nasaba iyatu tau polewe jokka, pasti nacciori jing. Diikuti jin. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta mabbere selleng nappa tama bolae, nasaba hanya salam yang menutup pintu jin supaya tidak bisa masuk. Tapi iyako meki tambaiwi, banyak doa. Engka paddoangeng wedding ibaca, narekko itu bolae tuli mappangewang tauwe. Katu tau, Pak, tuli mappangewang mi monroi bolana. Tabbekka tellu siesso mappangewang, baca bawanni ayat kursi ko puraki mabbere selleng. Yako purani mabbere selleng ko tame, tabaca ayat kursi akaciceng, maka orang di situ akan diberikan ketenangan di dalam rumahnya. Ri sesena tau tuli magala mappangewang monroi bolana. Katu tau naseng majaji, ya boleh Pak Ustaz, kan magi, itu siponang ale, ko tuli malaga, Mak. Kata makkoro, sebenarnya tidak. Bacakan ayat kursi supaya orang di situ akan tenang. Pada mi ko engka tau tuli sisala ko tilala bola. Dena me sewada. Mettuanna mappangewa siba menittunna. Engka makko tu, Pak. Pak, de tu gaga tau dega masalahna, makkeda kamaki dega engka mana masalahna teh. Engka tau, Pak, sabbara lakkainna tapi bainena pannennakeng. Engka to tau bainena sabbara tapi lakkainna pannokokeng. Engka tau makanja lakkainna sabbara bainena tapi mettuanna paccecereng. Engka maneng, semua orang ada masalahnya. Makkeda manyawa maneng te ko bolaku, iya, tapi bali bola maroca. Ya, makitu. Jadi semua orang hadapi masalah. Yaitu ampai makkeda, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole ri sininna sussa. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, de walengngi sussa. Makkedami upaleppai pole ri sussa. Jaji aja takkeda iyako makanja'ni sempajangnge de naga sussa, tette engka. Cuma engka mi tau cepat diangkat masalahnya. Magai? Karena dia bertawakal kepada Allah. Kuncinna kan okko memang tommi ro, Pak, Bu. Iyako berserah diri ki lao Puang Allah Ta'ala, maka apapun yang kita hadapi, makkeda de, pasti engka hikmahna. Kan makkomi, selalu mencari hikmah di balik musibah. Nasaba magai, di balik kesulitan pasti ada kemudahan. Okko memang titu. Iyanatu nakkeda gurutta, de na mungkin makanja wae iyunu ko de to madekka. De na mungkin makanja anrewe yanre narekko de to maliwaseng. Nasaba magai, nikmatnya di situ karena lapar dan haus. Eto, iya ko engka tau tacobani gare, ko de na madekka nainung. Maga, tanna mapaimi. Tainung gare lima kaca, nappa si tatambai si kaca, tanna de na mettama. Tapi iya ko tau madekka ladde, Pak, namo wae biasami manyameng toni inung. Iyatu ampai tau mappuasae, nikmatnya langsung dia rasakan. Wae pute tapi sangat nikmat, air putih. Nikmat sekali, magai, nasaba madekka laddeki. Iyanatu nakkeda pattasawufue, yang perlu disyukuri hausnya. Nasaba de na mungkin makanja agagae inung, narekko de to madekka. Maka syukurilah musibah, karena kau tidak bisa merasakan nikmat kecuali kau pernah mengalami masalah. Itu jadi makkiro, tapi ai marajing. Ya, idi tuli melomi salama, ai pekko carana de nakenna ya bala to. Ini. Jadi ini penting. Kemudian, iyana sempajangnge, Pak Bu, makkedaka onna pakakasa ala sininna masalah ihadapie sempajang tapake. Makanya banyak macamnya itu. Engka to sempajang, Pak, maderri idi nijama narekko engka pa masalah hadapi. Sempajang sunnah istikharah. Iyapa nijama narekko kita berhadapan masalah. Padahal ulama kita selalu mengajarkan, setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Jadi wenni-wenniki massempajang sunnah istikharah. Pekko yaseng? Yasengnge wenni-wenni massempajang sunnah istikharah, iyako to pura nattuda-tuda cinampe, nawa-nawaiwi meloe jama ko bajai, maka berdirilah, laksanakan sholat sunnah istikharah, minta petunjuk kepada Allah, kega mesti ujama. Alena pajallokang, dan itu akan mengalir dengan sendirinya. Biasa kan engka gaga, iye jama, salah-salang. Iye jama, salah-salang. Metta nappa tuju iye. Kalau memang kita istiharahkan, isarahkan lao ko Puang Allah Ta'ala, alena papitterangi jama-jamang, maka pasti natuntung atitta, makkeda iya jolo mujama, iya jolo mujama, iya jolo mujama. Dan saya pernah rasakan itu sama gurutta. Iyaro gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum, saya sangat kagum karena beliau sampai mengatakan, "Iyatu iyana setiap malam saya sholat sunnah istikharah. Wenni-wenni, saya selalu minta petunjuk kepada Allah, pilihkan saya yang terbaik untuk saya lakukan di hari esok." Tolia metoro nilo. Alengnga petunjuk Puang, tajallokangnga kega lebbi makanja wedding ujama. Jadi kan mega gaga mejama. Engka biasa bangunang okoro pondo'e, itu gerbang, tuli meloka ruttungi. Apa makaleleanni wita. Makaleang modele riolo ladde, tuli makkedaka, "Leggani ya gurutta." Naciccede mo danana iye, paling 2 mi juta nawedding nepatettong. Naseng, "Aja jo muleggai." Tuli makkoro, "Aja jo muleggai." Sampai itu 1 tahun setengah, purani penerima santri te, laka, lao ruttuni, makkeda memang niatikku lala, ko depi gagai matu, laopi Makka lao ruttung. Tapi beliau sebelum berangkat mapasang, makkeda aja muruttung ya. Jadi, de uleggai. Nanti setelah pulang dari Tanah Suci, kemudian ternyata gara-gara iyaro gerbangnge, kita mendapatkan bantuan lebih 100 juta, gara-gara iyaro gerbang. Saba engka pajaba pole nakkeda, "Makalelle ladde ni wita iyaro ni, Pak Kiai, taruttuni waleppi di anggara 100 juta." Engka di gurutta, "Iya kene iko ruttungi silada ko mongkosoki." Jadi makkeda, itulah pentingnya istikharah. Mamakkona. Ka oh iya nabarakka'na. Jadi ko engka aga-aga melo ijama, Puang Allah Ta'ala papajallokang makkeda iya jolo mujama, iya mupala yolo, mupala yolo. Iyanatu nakkeda gurutta, macenning pi atimmu nappa mupigau, nasaba magai, memang nasarahkan lao ko Puang Allah Ta'ala. Yopu idi de nisarahkan, natuli sappa macenningnge de nulle runtu. Kan begitu. Jadi kuncinya idi pabbalu e aga makkoto. Jadi setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Serahkan sepenuhnya kepada Allah, alena pajjallokangi, napitterangi okko lalenna atitta makkeda iya macenningnge, insya Allah semua yang kita lakukan itu dibimbing oleh Allah. Makkitu sitongenna. Iyanatu nakkeda gurutta, pancajiwi Puang Allah Ta'ala pembimbing dalam hal ini sempajammu nassabari. Iyatu ampai ko engka gaga metitip okko Puang Allah Ta'ala sebentar, Pak. Nomor siddi sempajang, menitip kepadanya supaya kita ditunjukkan mana yang terbaik. Bahkan engka tu paddoangeng, biasani urampe, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," itu juga dititipkan harta dan keluarga. Aleta, pesangi alena murusu. Apa iya ku idi mejjagai lakkaitta de tullei. Iya nasalai bola, pajani. Iya ko okko lagi bola marejji jagai. Malai ko ma-HP, makkeda de meka jagai lakkaiku de tullei. Meka jagai baineku de tullei. Meka jagai anakku de tullei. Tapi talengi gare Puang Allah Ta'ala na iya jagaiyangngi. Pasti. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Titipi anakmu, waramparammu, alemu ko Puang Allah Ta'ala." Carana cukup baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca kapitu ko mangaribi, akkapitu ko subui, maka orang itu sudah menitip harta diri dan anak-anaknya kepada Allah. Pesangi Puang Allah Ta'ala murusukako. Aja malasa ulu. Tabacamu iyaro to? Depa. Tapala iyaro, Bu. Maponco'mi. Bismillah mi. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Tapalani di? Depa. Maponcomi. Bismillahi. Tapalani ero. Waseng de tapalai mate bawani. Ala nafsi wa mali wa ahli. Jadi bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, willauwi barakka'na Puang aleku, ala nafsi, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku. Iya ku idi me jagai lakketta tede tullei, kecuali tapasangi kamera ko linrona tissa kada lokko si, lokko si, lokko sie. De tullei, anakta makkoto, tapi kalau Allah yang menjaga itu tidak akan lalai, karena Allah tidak tidur. Malaeka'na nasuro jagaiyangngi. Iyanatu nakkeda gurutta, iyako iyatu nabaca te, de nataddeng agaganna. Makanya engka tu doa bismillah, Pak, maderri nasandika tauwe. Aga, bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyatu ibaca narekko to bunga lolonga dalle. Iyako melliki motoro, kendaraan, iya tappa bunga lettu bolata, langsung tita, iya memang naro tabaca. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Melliki ulaweng, tappa iyaro tabaca ko titai. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. De nataddeng iyatu. Yang penting dihalala. Sandala yelli, baca ro. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iyatu ibaca supaya de nalenya. Pa makkeda metto Nabitta, siapa yang membaca ketika mendapati rezeki pertama, maka rezeki itu tidak akan pernah diambil di sisinya. Makkeda pekko niko taddengi, engka tu pattolana lebbi makanja. Pa iya gurutta wettunna tadde di namo ko pesantrengnge, engka minnaui, lao podangi makkeda ka dega je ga paddoangeng tapala untuk palla-palla yanu makkero, wasa engka mo nappagguruangeng gurutta. Saya kasih tahu nasaba magai to melo na dio na degaga wae. Apa sumur bor, nainnaui te masine, napolo bami pipana, nappa nalariang madde. To, degaga masine, ipajala wae, ternyata degagai. Tania gurutta, "Kaka, degaga wedding baca-baca je, Pak, kiye na de ninnau te gaga?" Aga nasa gurutta, "Enak. Engka sa, tapi de upakei. Nasaba iyanu makkero pura natoro Puang Allah Ta'ala. Dalle'na to aro, de ulettangi ero, Pak." Nala te motoro e makkeda dalle'na memang ro. Iyaro napake gurutta. Nappa makkeda, "Ipekkoni?" Nasa de sabbara mokko. Engka laporoi makkeda taddengi masinana pesantrengnge, alhamdulillah. Tellu masina tama 2 minggu, siminggu lebbi nappa tellu masina tama. Makkeda gurutta, "Nalai deceng natadde to, pake de natadde, de nagenna tellu masinamu." Jadi di situ sebenarnya, iya ko tau panrita nasarahkan sepenuhnya begitu. Dega susah. Makkeda, "Oh, melomi Puang Allah Ta'ala tolaiang lebbi makanja'e naiya ampai nalegga, nasaba ko de nalegga iya, de natattola." Seperti itu kuncinya. Iya ko nulle te serahkangi kehidupanna makkoro, memang bismillah, tawakkaltu ala Allah, berserah diri sepenuhnya kepada Allah, de metto gaga, Pak. Dega susah. Iya ko, iyanatu nakkeda, iya ko ciaki engka sussata, bettuanganna ciaki masussa, magampang, berserah diri, tawakkal saja, iyanaro namassu. Tawakkal saja, serahkangi. Engka mitu lebbi makanja. Tuli makkomero, magai engka mitu nalawai. Iyanatu istilahna tomatoatta riolo. Aye, magai engka miatu nalawai. Wes makkoro to? Iya ko engka gaga, engka miatu nalawai. Itu istilah. Makanya sekarang saya mengkaji banyak itu, Pak Bu. Termasuk itu ko engka tau biasa buang. Aga sana me buang makkeda Muhammad. Biasa kita, engka tau tappa sola, nakkeda Muhammad. Engka tau buang ko addengnge, Muhammad. Ternyata itu hadis. Setiap peristiwa yang terjadi di bumi, selain malaikat hafazah yang menulis dan daunan yang jatuh, engka malaikat naseng Nabitta nautusu Puang Allah Ta'ala hanya menolong orang yang meminta pertolongan, baik di tengah gurun pasir. Makanya saya baca kemarin itu ada empat hadis yang membicarakan itu. Bahkan mate Nabitta, setelah Rasulullah wafat, engka siddi sahabat lokko kiburu'na Nabitta. Wettunna nakenna pacceklik pada masa Khalifah Abu Bakar, Umar ibn Khattab, bukan Abu Bakar, Ibn Abu Khattab. Pacceklik 4 bulan, lao yokko kiburu'na Nabitta. Aga napau? "Ya Rasulullah, masessai umma'mu he. Angin lau doakko lao ri Puang Allah Ta'ala, napaturungi bosie." Pas malamnya, orang ini bermimpi ketemu Nabi. Aga podangi? Podangi Umar, baja, bosi loppo tu. Gitu. Berarti apa? Di situ dia minta langsung kepada Nabi, tapi dia nakkeda pabosi, "Ya Rasulullah." Makkedami, "Ya Rasulullah, minta kepada Allah supaya diturunkan hujan." Karena umatmu tersiksa. Iyana riaseng tawassul. Nah, sisala, iya poko makkedaki, "Oh, Puang anu," itu yang keliru. Makanya, engka haddesa, Pak, memang ternyata Imamun Nawawi ad-Dimasyqi dalam kitab Al-Azkar itu menulis bahwa engka gurunna, guru-guru kami yang mulia katanya, ketika kehilangan unta. Jadi, teddengi untana. Bahkan di hadis yang lain mengatakan untanya berlari, riwayat, bukan hadis, riwayat yang lain mengatakan untanya berlari, de nulle tikkengi, aga naseng, "Ya Rasulullah, berkat rahmat kepada Allah, berkat rahmat kami mohon pertolonganmu ya Allah, usaha kami ingin mendapati binatang kami." Leppangi ero untae nappa lo malai. Dari situlah ada kalimat, narekko engka aga-aga kennaki langsungi makkeda, "Muhammad." Dari situ. Iyaro tomatoatta riolo makkuamiro carana paggurui. Iyako engka anu akkeda mokko Muhammad, iyako buangngi anakmu akkeda ko Muhammad, de tu namapeddi. Karena memang ada malaikat yang langsung menolong, demi nairita. Kan begitu. Iyako buangngi, de namapeddi iyatu, karena ada malaikat. Cuma kita tidak lihat. Karena memang Rasulullah mengatakan, setiap itu ada malaikat yang diutus oleh Allah dan akan menolong orang yang meminta pertolongan. Iyatu ampai ko engka gaga kada moki Muhammad. Itu sebenarnya bagus sekali. Nasaba memang itu ada hadisnya. Saya bawa bukunya itu kemarin, saya baca, oh, luar biasa, Pak, Bu. Itu dalil-dalil amalia yang dianggap keliru. Padahal ternyata ada semua hadisnya. Jadi, iya ko engka aga-aga, Pak, engka anakta buangi, aja mo takkeda, "Allah, Allah, Allah," kada Muhammad, namu iyami tu tapau. Namu iyami tu tapau. Kemudian narekko engka aga-aga poleki musibah atau apa, langsung minta. Aja takkeda Allah, aja tatermanummi. Langsung angkat kedua tangan, minta kepada Allah. Magai? Karena sudah ada malaikat yang diutus sitongenna menunggu kita untuk berdoa. Iyapa najokka itu malaikat ku suroi. Makanya berdoa. Yaitu ampai, Pak, Bu, di mana-mana mestinya kita berdoa. Magi? Nasaba okkomi tu senjatata idi. Nasaba itu senjata de dirita ko senjata malaikat, kita tidak lihat. Makanya ketika Nabi berperang, pasukannya kurang, kemudian diutuslah ribuan malaikat untuk membantu. Kan makkuami tu, Pak, Bu. Sejarah Indonesia merdeka ketika melawan beberapa penjajah, dena siaga tau mewa penjajah yang ratusan, kenapa bisa dikalahkan? Itu juga karena doa istighasah. Iyamitu napake tau panritata riolo. Dan sebenarnya inilah yang hilang. Iyana tedde makkokko, Pak, mappamulai tedde doa e, Pak. Magi wakkeda mappamulai teddeng? Nasaba mega ni aga-aga dena napake paddoangeng. Meloki lao bolana te, le talipongi bawammi. Kamoki ga ko bolata, meka lao bolata. Engka alama isappa, le sappa bakku Google Maps, mabbicara sedidi, 300 meter belok kanan, 200 meter belok kiri. Cinampa ni runtu. Iya biasa tau panritae, kalau mau jalan pasti berdoa. Mudah-mudahan kasi engka ko bolana. Sehingga ilmu yang dia pakai adalah ilmu talapati dan ilmu batin. Napalettu memang iya alena nappa jokka. Sehingga maderri gurutta ko tudangi nengka nita tabbajo, aga naseng, oh, melo yang kayanu. Kenapa? Karena itu sudah komunikasi batin. Tapi makkokko de na dipake. Apa ko bamani WA, di mana posisi? OTW, selesai. Nah, itu. Makanya doa mulai tergeser. Bahkan, Pak, megani tau, de memetona ni lao doa ko pura massempajang. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," langsung nala HP-na. Toh? Hilang doa. Makanya hati-hati dengan media sosial. Mestinya kita juga pintar memanfaatkan itu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, makkedaka onna sempajangnge, pakakkasa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Tapi itu sempajangnge, Pak, Bu, padai. Engka botolo'na, ka onroanna engka waena. Yang dinikmati bukan tempatnya, tapi airnya. Salat pun demikian. Engka wadahna, itulah gerakan sujud ruku. Tapi ada yang dinikmati di dalam salat, itu adalah khusyuk. Jadi, yako massempajangi, naiya miro bawang sujud roko, ipakanjaki, ipateddengi paringngerangnge, pada ko engka tau, Pak, namma malottongi botolo aqua e. Tidak dia menikmati. Tapi dena cocok inikmati, Pak, Bu, narekko degaga wadahnya. Begitulah hakikat salat. Jadi usahakangi gerakangnge makanja, kemudian pada saat setiap salat itu ada tuma'nina dan di situ ada khusyuk kepada Allah. Yang penting maringerang, engka paringerang isa'na. Iya ko roko'ki na to maringerranna, sujudki na to maringerrang, apa iya tu maringerrangnge magampammo. Dua ipake. Iyako de naleta tita menre mangolo, iyaki bani makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Iyanatu paling simpel. To? Iyatu massempajang pada nanae. Makkeda naitaka indokku massempajang, naitaka roko, naitaka suju, naitaka, begitu saja. Naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka suju, itu saja yang paling mudah. Apa iyako iyaro menre melo tapake, maderri mapeddi ulu teko de napahangi. Rate-rate ulun, Allah. De namelo lettu magai karena berat. Tapi iyako yakingi naita Puang Allah Ta'ala, hanya tunduk di hadapan Allah. Rokoki, naitaka roko, naitaka suju. Itulah makna an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Kasiwiangi Puammu, ri lalenna kasiwiangnge, yakiko makkeda muitai, tapi iyako de mullei, yaki bawano makkeda naitaka. Iyanaro namassu. Yaki makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Naitaka roko, naitaka suju. Itu yang paling mudah. Iyako de mopa tulle iyaro, accuri bani mange. Itu bacana tangkalinga bawanni, paringerrangi ya toro bawang, itu sebenarnya. Tapi degaga tau sempurna, Pak, Bu, tidak ada. Tergantung juga pakaian yang dipakai sholat. Tergantung juga jenne, tergantung to siba sikkiri sebelum sholat. Keadaan pada saat sebelum sholat. Yaitu ampai sempajang penni makanja ladda. Magai, karena di situ tenang, matinro maneng tauwe, nappaki makkasiwiang, nabantuki keadaangnge untuk khusyuk kepada Allah. Tapi engka tu wettu makanja ladda yonroi massempajang sitongenna, tapi itu sholat khusus. Kega? Di waktu menjelang masuknya waktu subuh. Kacedde ko tu. Yang paling bagus adalah sholat sunat taubat. Sebab memang Puang Allah Ta'ala nasuroki, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Suruh kita disuruh beristighfar, tapi makanja nasaba ko Puang Allah Ta'ala. Pada ko makkeda, "Eh atakku, loko mai illau toba ko loko ria, naiya tarimai tobamu." Natajangi Puang Allah Ta'ala, tapi kadang kita tidak isi. Mega tau ko pura mattahajud langsung matinro. Nasatajangi jolo subuh. Tau rogi itu. Mestinya itu cappa'na ipake. Ke 10 menit ko tu atau 15 menit. Gunakan waktu yang sedikit itu bermohon kepada Allah. Nasaba natajeng itu Puang Allah Ta'ala atanna ko tu. Mudah-mudahan ini kita manfaatkan. Iyako ramalangi, yasengi waktu makan sahur. Makanya sahara itu adalah makan di waktu sahara. Makanya makan sahur 15 menit melona tama subuh to manre subuh. Yopo idi tette 2 manre subuh ki. Tania anre subuh sana tu manre tengnga benni. Iya. Saya kira iya naupangolongengi mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan assipulung-pulungetta ri lalenna iya wenniwe nengkai namasei Puang Allah Ta'ala. Nillau doangeng sininna malaikae na engkaki lolongengi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napaccingiwi sininna dosata riolo de'na isalaiwi onrongnge tudangnge. Mammagi-magi addeppungetta na engka mancaji barakka loppo ri lalenna atutungetta, mancaji tajang asagenangeng ri laleng kuburu, makkotoparo paimeng engkai mancaji asalamakeng ri wanua akhera matti, insyaallah. E Puang, tapancajiwi assipulung-pulungengngewe mancaji assipulung-pulungeng mabbarakka, nennia tapancajiwi assipulung-pulungengnge nillau doangeng sininna malaeka'mu nassabari naengkaki mai mancaji ata iya engkae macawe lao ri alemu Puang. Pabbarakka atuo-tuongengnge Puang, palamperi sungae, sempoyangngi dalle'na sininna atammu yang engkae hadere, makkotoparo paimeng ri lalenna iya kampongnge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Puang, tapattettekeng teppai ri lalenna ati ya Puang. Tapassalama'i sininna atammu Puang, sempoyangngi dalle'na, nennia paturungengngi dalle mabbarakka naiya masagenae, passalama'i sininna keluargana, alengngi acenningeng ati untuk tamaiwi ilalenna bolamu Puang, nassabari naengkai ri lalenna atammu iya engkai mupurio nennia muporennu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.